Winnie Kimto oyoro yomo naboigo omubwatani ase baria bakurigie ekerugo kyobo gavana bakubwaterana amo nomoneno ye au bakurigia ekerugo kyobo gavana ase county ya Nyamira nigo bono Winnie arokane kwe murungani na gotebuna oria bakuriginere ekerugo kyobo gavana ase county ya Nyamira nigo bono arokane ko mwaka isiko aso kubwaterana kurigie ekerugo kyono Nyamaiga yogo itabirana ereko chikobo mokonyo ye na kurucha certificate cyayo cya sekyombe kyobo choli ne chimbe IBC Winnie Kimto yibono romo konyi bo mo governor koliye kerogo kyase county ya Nyamira nigai chanire na seki omoneno yo manyakantabona Dr. Gideon Moseti ko ataramwira ni certificate cyaye maiga yogo chibwato kago cya sekyombe kyobo choli ne chimbe IBC igaga ni Gideon kumwira ni certificate cyaye ekyamwete gwikira boniga ataranyora roboti oro asenchira yoboikirano na nyarire ko bankorora obunereria Winnie Kimto ni garo mokonyi boyo mubwo bari bakurigia ekerugo kyobo governor se county ya Nyamira Winnie ni gakorerobwa matebwaye gati yo moneno ye ase kolenda atebire bunani gakare kundrigwa uno musubati kolende okoiwana kwaye Winnie Kimto na Dr. Gideon Moseti au bakurigia ekerugo kyobo governor se county ya Nyamira na Kikware nero nga project agantenga ngisa ko mokonya ko be running mate yae ntunyara ko batokore gasia mubuya na ndega go facilitate every process yendeons gochakira ticket yangorerete mpaka kire gento facilitation ye campaign Winnie Boigoni ge murunganire na komochoko gani kwa Dr. Gideon asoko mutako gotwara chi meeting nere chinsa chiabotuko onyarira ko baga komboli ya tokole chi meeting chiabotuko ina kanete tingo kora meeting chiabotuko senye nchonje no muswati na ande chi meeting chiabotuko no nech campaign nchiakano igatete chi meeting chia private chiabotuko genera ke kora bono nkora nitore campaign amo bone bintumbire torakwana bali batanyale ko babakwe batakwenda tuko yana nigo naende twatema kumurigia Gideon Moseti gwetera senchira yesimi no nyago etere simi marahange nigo gwatumire nyasi Each is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Umuchando monene aiga maega ya Winnie komwa Dr. Gideon Moseti certificate chiaye elio bachibwatoke kucha sekyombe kyobo chori ne chimbe IBC kenyare ko banchera bagendere kuligie kerugo kyobo governor se county ya Nyamira nibo wikabono Winnie agote abuna atanya kuiranirwa certificate ekyo asaga niri Moseti komwa certificate chiaye bona masakara ya na moeta igalenge my original certificate ya campus ne degree what for transcript for original transcript also nande ekwerende about certificate KCSE certificate original KCP certificate original plus nomination certificate yeri original na kebande kia original identification card Maega ya yuase ntunde ya gatana gatatu nigo naende twatema kumurigia Gideon Moseti gwetera senchira yesimi maega yesimi yigosoa Gideon tabwateti simi yaito Kolende ekero Winnie agusaba certificate ekyo nigo Moseti akumanyi bune certificate ekyo nigo chiatumegete asogo saba alone nchene ekwerende ya nchene running mate yae tindi murugioye igonga kitokorale rumwe yamo bono no amangana ya chakirete yogo ntutasiko ngumwakira chisimi cyane tako imuki kurwabu monkonye konyora masakana my all original certificates echingo saba ngotebigunga tiniko ego masakarandonsi nga masakarane ga karuseiri chilon echinta maeti ande chinta saineti ande aiga nigo twagendera no butuki boime ase kolende twaikera eriogiria ya Winnie akera temeto gusaba certificate chiaye gwetera senchira yesimi echiga chikamana chinkwana chiababeraba nilimpatia akanipatia pesa from the account
lakini hatuja discuss. We have not discussed something. Okay, you gave me the money, akaweka certificate, but we have not discussed terms. So how is the terms related to the loans? How is the certificate related to my certificates? Loan iko related aje to my certificates? Na kunipatia pesa. And how is okay, certificates zangu hizo zinaingia juu uko ndani. Sasa zinaingia juu uko ndani, alikupea loan ukalipa Waigo gwini senga keye mo bwango igani gako erabuna aria monyorete asogo twara chi meeting chiabo tukasomo bagani yomo ime yomo chobo songo egona ireretwa ase tware kurwe meeting ya botuko ekerona irerwa ekerona ireru na iriru botuko agantebio driver ya mbwato yole murumu abaka montebie senyunchu mwana yiriru na ari twachire to mwakongontire umuntu ori egeti manitai takari ko respond bwango senyenjo ya safety ya egekona na erenchira arenge na arenge nchira bwange ne gari mbaga yaita arenge leto mwana oyimurigerie erumu gaigakoraki chirumu turigi chirumu turare gaiga town chibono rinde ngare sinjaro moneno ona otebire tigangende and actually because of safety yana maiga yayo ningi yakorekanite ona rigetaga buki erumu ya magante inchirende to yobono erumu enero tukorana naye bakamambia usonye totaitio utige oyo totaitio utige yakogera nchibone erumu enero tubuke yakara tukugamba mangana ito privately terikera chinsa tukuna kugamba mangana itali in public ali ile nchite ngamte injenara okora binte binande igontenerete society Ndizi TV MSA yomangana maya.